Við komum heim af fæðingadeildinni með yndislegu litlu stelpun okkar. Hún var svolítið óvær og ég var þreytt. Hann var í stuði. Ekki ég. Hann suðaði og bað kynlíf. En ég vildi það ekki, gata bara ekki. En hann hætti ekki. Hann auðgaði mér á meðan litlan okkar grét í vöggunni sinni. Hann sagði seinna að við mættum ekki láta barnið breyta okkur. Erum að vera áfram við.